Dünya küçüldü. Hayır, dünyanın yüz ölçümünden söz etmiyoruz elbette. İletişim teknolojileri sayesinde artık küreselleşen bir yapıyla karşı karşıyayız. İnsan günümüzde seyahat ediyor. İnsan günümüzde başka ülkelere gidiyor, hayatını başka ülkelere taşıyor. Bu da kültürlerin buluşmasıyla birlikte bazı sorunlu alanlar ortaya çıkarıyor. Ayrıca insan sadece seyahat etmiyor, insan öğreniyor. Günümüz dünyasında o küreselleşen şartlara uyum sağlamak için insanın öğrenmesi gerekiyor. Geriye gidip öğrencilik yıllarınızı düşündüğünüzde bazı zor alanların da olduğunu hatırlarız. Bu zor alanlar içinde bazı dersler vardır ki herkesin gerekli ilgiyi göstermesi ya da gerekli başarıyı sağlaması pek de kolay olmaz. Herkes için Erasmus programına hoş geldiniz. Bu giriş aslında bu bölümün konuklarıyla ilgili ipuçlarını taşıyor. Bu bölümde iki konuğumuz var. Hoş geldiniz diyelim öncelikle. Sayın Hakan Sanlı bizle birlikte. Ercan Akın Fen Lisesi proje sorumlusu. Projenizin adı da SciMax projesi. Evet. Hoş geldiniz. Sağ olun burada olduğunuz için. Hacer Bayakır'la birlikteyiz. Tuna Anadolu Sağlık Meslek Lisesi proje sorumlusu. Projenizin adı da Kapımı Çalan Kim? Doğru değil mi? Siz de hoş geldiniz. Teşekkür ederiz burada olduğunuz için. Kapımı Çalan Kim adı bize ne anlatıyor? Projemiz göçmenlik projesi. Avrupa çok kültürlü bir yapıya sahip ve çok hoş karşılanmasa da Avrupa'da göçmenlik. Biz göçmenlerin hoşgörülü karşılanması için, entegrasyonu için bir şeyler yapalım dedik ve bu projeyi başlattık. Biraz daha bilgiye ihtiyacımız var projenizle ilgili. Şimdi bu bilgiyi ekrana getirelim. Daha sonra sohbete devam edeceğiz. Projenin adı Kapımı Çalan Kim? Hedef gençlere kültürel farklılıkların aslında birer zenginlik olduğunu yaşatarak öğretmek. Ve burası da İstanbul Taksim Meydanı. Projeye katılan gençlerin hazırladıkları sokak röportajları. Soru şu: farklı etnik kökenler hayatlarımızda zenginlik yaratıyor mu? İşte cevaplar. Farklı etnik yapıya sahip olmanın hayatınıza kattığı güzellikler nelerdir? Çok. Hiç mi Yunanlıyla aynı şarkıyı hem Türkçe hem Yunanca söylediniz mi? Bir sürü güzelliği. Kültür zenginliği kadar güzel bir şey değil. Yani her şeyden biraz anlayışın oluyor ve bu senin dünya görüşünü, hayata bakışını değişiyor. Yok, çok kültürlü, çok güzel bir şey. Yani bugün gidin yan yana iki köyün birbirinden çok farklı folkloru var, oyunları, geleneğe görene. Yani örnek veriyorum, benim eşim Kürt kökenli. Ben Çerkes kökenli bir anneannenin Türkmen çocuğu, babam Türkmen. Yani böyle çok ilginç bir yapı şimdi. Çok fazla. Yani bir kere farklı bir bakış açısına sahipsiniz. Bir çiçek buketini düşünün. Farklı çiçekler, orkidesidir, ne bileyim papatyası, gülüdür. Ya bunlar bile baktığınız zaman bir güzellik sunuyorsa insanlar neden sunmasın? Yani herkes beyaz olursa siyahın ne farkı olur? Beyaz kendini en güzel siyahta gösterir. Siyahta beyazda. Gençler proje öncesinde yurt dışına çıkmadan işte bu videoları hazırladı. Amaç farklı görüşleri bir araya getirmekti. Ve projeye katılan gençler yurt dışı deneyimleriyle etnik kökenlerin aslında nasıl birer zenginlik olduğunu gördüler. Proje ortakları arasında Fransa, İngiltere, Yunanistan ve Almanya da vardı. Gençler bu projeyle farklı kültürlere saygıyla yaklaşmayı ve hoşgörülü olmayı bir kez daha hatırladı. Proje, göç, ırkçılık, entegrasyon, karşılıklı anlayış, hoşgörü konularını Avrupa'daki herkesin kabul edeceği şekilde tartışmaya açarak kültürel kimlikleri tartışırken göçmenlerin Avrupa kültürüne ve ekonomisine olan katkılarını da inceledi.
Gerçek ve kalıcı anlayışın temeli farklı kültürlere saygıdır ve projenin sloganı da Nice to meet you. Eller beraber, kollar beraber, kolumla beraber, geldim beraber. Oy oy, hey hey. Herkes için Erasmus programı devam ediyor. Hacer Bayakır'ın projesini ana hatlarıyla en azından tanımış, görmüş olduk. Hakan Sanlı ile birlikteyiz diğer taraftan. SciMax projesi. Bu bir adım kısaltması değil mi? Evet, evet. Aslında uzun açılımı Scintillating Science, Maximizing ICT to Motivate Learning. Yani bunu Türkçesini açıklayacak olursak. İyi ki kısaltmışsınız. İyi ki Affedin. kısaltmışız. İyi ki kısaltmışsınız. Şimdi asıl Scintillating Science'ın derin anlamı, Türkçe manası fen derslerini daha eğlenceli hale getirmek. Gerisinde kalan bölümü Maximizing ICT to Motivate Learning ise ICT dediğimiz bilişim teknolojilerini kullanarak öğrenmeyi öğrenciler üzerinde biraz da motive etmek. Yani bilgisayar teknolojilerini çocuklar kullanarak fen derslerini, sevmediğimiz bu fen derslerini, özellikle altın çiziyorum fizik, kimya gibi derslerini bu bilişim teknolojilerini kullanarak daha eğlenceli hale getirerek öğrencilerimizi daha da böyle motive etmek. Peki ayrıntılara gireceğiz ama Hacer Hanım'la yaptığımız gibi devam edelim biz de. Bununla ilgili bir bandımız var. Onu ekrana getirelim, sonra konuşmaya devam edeceğiz. Projenin adı SciMax, anlamı parıldayan bilim. Hedef öğrenmeyi motive etmek için bilişim teknolojilerinin kullanımını arttırmak. Öğrenciler yurt dışı deneyimlerinde çeşitli bilgisayar programlarını kullanarak video yapmayı, e-dergi hazırlamayı ve dijital poster hazırlamayı öğrendiler. İşte öğrencilerin hazırladığı bir video. 1927-2013 yılları arasında değişen Londra. Ve bu da Londra'nın şimdiki görüntüleriyle yıllar öncesinin iç içe geçmiş hali. Bir başka ülkede alınan bu eğitimler sadece teknik alanda gelişim sağlamadı. Öğrencilerin paylaşmayı, etkileşimi, kültürlere saygıyı, önyargılardan kurtulmasını sağlayan bu proje yabancı dil kullanımını da geliştirdi. Proje burada bitmedi. Bilginin öğrenilip öğrenilmediğini test etmek için de öğrencilerin öğrendiklerini Türkiye'de ilkokul öğrencilerine öğretmeleri istendi. SciMax projesi sayesinde öğrencilerin farkındalıklarının artması, eğitim ve öğretme ilgilerinin pekiştirilmesi sağlandı ve kilometrelerce uzakta yeni köprüler, yeni dostluklar kuruldu. Artık ayrıntılara geçebiliriz. Bu projeler nasıl doğdu, nasıl hazırlandı, uygulamada sorunlarla karşılaşıldı mı, karşılaşılmadı mı gibi pek çok sorun var. Sayın Hocam, projeniz Erasmus, hangi Erasmus Plus programı kapsamında? Sadece okullardan oluşan bir proje. Biz okul projesi yapıyoruz. Konumuz tolerans, farklı kültürlere, farklı ırklara, dinlere karşı tolerans geliştirmeyi hedefliyoruz. 8 ortağımız var Avrupa'nın farklı bölgelerinden. Onlarla birlikte çalışıyoruz. Biz proje ortağı ararken çok zorlanmadık Erhan Bey. Çünkü konu Avrupa'nın çok ilgisini çeken bir konu. Göçmenlik konusu ve tolerans olunca özellikle göçmenlikle ilgili sıkıntıları olan okullar bize çalışmak istediklerini bildirdiler ve hemen 8 ortaklı bir proje çatısı kurulmuş oldu. Peki nasıl bir sorun gördünüz de buna el atmak gerekliliğini hissettiniz? Şimdi Erhan Bey,
Bir defa Avrupa'nın çok kültürlü bir yapısı var ve göçmen çocuklar okullarda çok büyük sıkıntılar yaşıyorlar. Özellikle de dil konuşmada sıkıntıları var. Bu da onların akademik başarılarını etkiliyor. Akademik başarı etkilenince okul bırakılıyor ve öğrenim hayatının dışına çıkıyor çocuklar. Biz bu projeyle çocukları okulun dışında aktivitelerle okulu sevdirmeyi amaçlıyoruz ki bu çocukları kazanalım. Bir de farklılıklara karşı çocuklarda saygı, hoşgörü geliştirmek istiyoruz. Senin kültürün, benim kültürüm, senin dinin, benim dinim demeden her kültüre saygıyla yaklaşan, geleceğin büyükleri olan çocukları bu yaşta eğitmek istiyoruz. Söylemesi kolay, yapması zor. Teşhis buysa eğer, yani tolerans konusunda bir açık olduğunu, bir eksik olduğunu teşhis ettiyseniz, tedaviyi nasıl planladınız? Tedavi bizimle aynı fikirde olan insanlarla önce bir araya gelerek başladık. Ne yapabiliriz'i konuştuk önce. Çeşitli aktivitelerimiz var. Bu aktivitelerde çocuklar önce kendi kültürünü tanıyor. Kendi kültürünü tanıtıyor. Bu arada seyahatler sırasında da karşı ülkenin kültürünü tanıyor. Aile yanında kalıyor çocuklarımız. Bizim projemizin en önemli özelliği o. Kesinlikle otelde dedik kalmayacak çocuklar. Ailenin içinde kalarak o kültürü yaşasın istiyoruz. Tabii ki bu da çocukların ön yargılı olarak geldikleri ülkeden farklı duygularla dönmelerine neden oluyor. Ön yargı dediğiniz hangi ön yargılarla karşılaşıyorsunuz genellikle? Genellikle kalıplaşmış ön yargılar var. Tarihten gelen ön yargılar var. Biz ön yargısız çocukların doğduğuna inanıyoruz. Fakat ön yargıyı büyüklerinden öğreniyorlar. Ve düşünmeden, sorgulamadan ön yargılar devam ediyor. Bu çalışmalarımız sırasında çocuk tanıyor, görüyor ve aslında bazı şeyleri bilmediğini ya da yanlış bildiğini görüyor. Ve değişiyor, fikirler değişiyor. Ön yargılı gelen çocuk giderken, ayrılırken o ülkeden ağlıyorlar. Birbirlerine sarılıp ağlayarak ayrılıyorlar. Bu bir yer değiştirme programı anlaşıldığı kadarıyla Bir ama bir haftalık. öğrenci değişiminden bir adım öte bir şeyden söz ediyorsunuz. Evet, bir haftalık bir çalışma oluyor bu ve her ortak birbirini ziyaretlerde bulunuyor benim projemde. Ve dolayısıyla da çocuklar farklı bölgeleri, farklı kültürleri görüyorlar. Devam edeceğiz ama hocam size de soru aynı. Buradan bir başlamak gerekiyor. Siz nerede bir eksiklik, bir yanlışlık gördünüz de SciMax projesini geliştirmeye karar verdiniz? Şimdi başında da söylediğim gibi öğrencilerimiz genelde üniversite sınavlarına yönelik çalışıyorlar. Özellikle fen dersleri, fizik, kimya, biyoloji, matematik gibi dersleri çocuklar sadece böyle sınava girelim, başarılı olalım, üniversitemizde bir yer bulalım, gidelim. Test çözme makinesini Test yetiştiriyoruz. çözmesi. Bizim okulumuzda arkadaşlarımızın kısa bir özü vardır. Tost yiyip test çözmek. Yani ellerinde tost, ellerinde test kitabı, koridorlarda öğretmenlerin peşinde test çözüyorlar. Niçin? Sadece üniversiteye girebilmek için. Ama asıl iş o değil. Yani fen derslerini biraz daha cazip halde görebilseler, fende neler kaybettiklerini görecekler, dünyayı daha iyi görecekler. Hacer hocama söylediğim gibi bunu da söylemesi kolay, yapması Evet, zor. Nasıl evet. olacak bu iş? Şimdi nasıl olacak? Bizim ortak bulmamız çok zor olmadı. Çünkü ortaklarımızı biz e-twinning projelerinden zaten proje yapıyorduk onlarla beraber. Böyle bir fikri ortaya attık, dedik arkadaşlar sizde nasıl böyle bir şeyler var? Sizde de bizde de aynı şeyler var. Bizde de aynı sıkıntılar var. Yani gerçi orada üniversite sınavı gibi bir kaygıları yok. Ancak fizik deyince korkuyorlar. Biyoloji, kimya deyince korkuyorlar. Bunu nasıl yenelim? Yenelim dedik. Yani bilişim teknolojilerini kullanalım. Bazı yazılımlar var, programlar var. Bunları kullanalım. Yani Publisher var, Movie Maker var, PowerPoint var. Çocuklar bunlarla bir şeyler hazırlasınlar. Atıyorum çevreyle ilgili bir belgesel çeksinler, deneyler yapsınlar, bunları videosunu dönüştürsünler, PowerPoint'te sunumlar hazırlasınlar ve en önemlisi bizim öğrencilerimiz ön planda, merkezde. Biz bir şey yapmıyoruz. Onlar yapıyorlar. Ülkelerinde hazırladıkları programları gidiyorlar, oralarda arkadaşlarına sunuyorlar. Fakat önce biz her ülkede bu programları anlatıyoruz. Öğrencilerimiz bunları öğretiyoruz. Atıyorum Movie Maker'ı Fransa'da ben anlattım. Çocuklarımıza öğrettim. Orada bir şeyler çalıştılar. Kendi ülkelerine döndüler.
çevreyle ilgili belgesel çektiler. Seslendirdiler, müzik eklediler ve bunu en son biz Ekim ayında Milano'ya gitmiştik. Orada birbirimize gösterdiler. Çocuklar sundular. Çok güzel ürünler ortaya çıktı. Daha sonra Fransa'da bir İngiliz, İspanyol arkadaşımız, pardon yanlış söyledim. İngiltere'de Çok uluslu olunca çok böyle uluslu karışıklıklar karışık, oluyor. evet, karışık. İspanya'da İngiltere ortağımız PowerPoint'u, canlı PowerPoint'u anlattı. Sonra yine Milano'da başka bir şey anlattık, program anlattık. Publisher anlattık nasıl yapıldığını ve çocuklar bunları daha sonra kendileri hazırladılar. Ama ön hazırlıklarını gittiğimiz ülkelerde eğitim yapıldıktan sonra bir ön çalışma yaptılar. Daha sonra evlerinde bunları kendi ülkelerindeki çevreselle ilgili yani atıyorum deneylerle ilgili hazırlıklarını yaptılar, videolarını çektiler, işte slaytlarını hazırladılar. Gittiğimiz diğer ülkelerde bunları gösterdiler. Yani özünde yaptığınız iş bilimi daha kolay uygulanabilir ya da daha ilginç hale getirmekten mi ibaret? Baktığımızda Evet, iyice özüne yani indiğimizde. aslında çocuklarımız bilimin içinde fizik, kimya, biyoloji olduğunun farkındalar. Fakat çevrelerinde, etrafında yaşadıkları çevrede bunlarla iç içe olduklarının farkında değiller. Bu farkındalığı ortaya çıkardı. Peki Hacer Hocam devam edelim. Projenizi benzerlerinden ayıran özellikler nedir sizce? Ya da projenize benzer başka projelerle karşılaştınız mı Erasmus programı içerisinde? Benzer projeler vardır mutlaka çünkü kültür projesi bizimki ama bizim farklılıklarımız var. Nedir onlar? Kültürel yönden farklıyız. Ailelerin yanında kalıyor dedim çocuklar ve direkt kültürü yaşıyorlar. Didaktik yönden farklılıklarımız var. Tıpkı hocamınki gibi bizim de çocukların yaptığı çalışmalar var. Çünkü proje öğrenci odaklı bir proje ve çocuklar hep aktif projemizde. Sokak röportajları yapıyorlar. Alıyorlar ellerine mikrofonu. Hiç tanımadıkları insanları yolda çevirip etnik kökenle ilgili sorular sorabiliyorlar. Göçmenlikle ilgili sorular sorabiliyorlar konusuna göre. Bu da çok özgüvenlerini geliştirme açısından önemli. Sonra o röportajları alıyorlar, ondan kısa filmler meydana getiriyorlar. Tabii teknolojiyi kullanma becerilerini arttırıyor bu. Sunumlar hazırlıyorlar. Bu iki projenin belki de buluştuğu nokta. Evet, yani burası. teknolojiyi biz de aktif olarak kullanıyoruz. Çocuklar evet kültür projesinin içindeler ama sunum hazırlarken, film çekerken, sonra bunu belgesele dönüştürürken oldukça aktif bir şekilde kullanıyorlar aslında teknolojiyi. Bir kültürün bir başka kültür içinde asimile olmadan buluşmasını kastediyorsunuz değil mi? Evet, proje biz içerisinde? şimdi Avrupa çok kültürlü bir yapıya sahip. Doğru. Entegre olması lazım evet göçmenlerin. Almanya ama, örneğin yıllardır tartışır bunu. Evet. Uyum mu, entegrasyon mu vesaire ne yapacağız diye. Ama entegrasyon tamam fakat kendi kültürünü kaybetmeden, kültürleri kültür yapan öğeleri yitirmeden uyum içinde herkesin bir arada yaşayabileceği bir Avrupa istiyoruz biz. Ve projemizde de hep bunun altını çiziyoruz. Biz evet insan olarak benzerliklerimiz çok ama bizim farklı kültürlerimiz de var ve bu farklılıklar Avrupa'ya renk katıyor diyoruz. Projeniz tamamlandı mı yoksa devam mı ediyor? 2. yılındayız biz. 2. yılına başladık. Halen süren bir proje. Ama şimdiden ben çocuklardaki gelişimi, değişimi görüyorum. Ve bu beni çok mutlu ediyor. Bizim bir final ürünümüz var. Benim kişisel izlenimim diye bir kitapçık oluşturuyoruz biz. İlk geldiklerinde çocuklara ev sahibi ülkeyle ilgili fikirlerini soruyoruz. İlk gün, ilk dakika bunu soruyoruz. Yazmalarını istiyoruz deftere. Bir de gidecekleri gün soruyoruz fikirlerini. Sonra karşılaştırıyorsunuz. Tabii ki karşılaştırıyoruz. Ne görüyorsunuz o karşılaştırmayı yaptığınızda? Ön yargılı geldiklerini, hiçbir şey bilmediklerini aslında kültürlerle ilgili. Daha sonra o kültürü yaşadıktan sonra çok değiştiklerini görüyoruz. 2. yıldayız dediniz. Kaç öğrenci faydalandı şu ana kadar bu projeden? Şimdi totalde her ülkenin 2 yıl içinde en az 20 öğrenci götürmesi lazım. Fakat bizim öğrencilerimiz aile yanında kaldığı için biz bu sayıyı çoğalttık. 3 götüreceğimiz yere bazen 5 öğrenci götürüyoruz. Aile bulabilirsek bu 6-7'ye kadar da çıkabiliyor. Ortaklarımızla bu konuda çok güzel işbirliği yapıyor. Ve sayı arttı. Arttı ve artacak belli ki. Artacak. Bundan sonra da artacak. Hedef bir 30'un üstüne çıkarırız biz o Peki, öğrencileri. sizin projenizi diğerlerinden, benzerlerinden bir adım öne çıkaran, farklı kılan unsur nedir?
Öncelikle yenilikçi olması, yani öğrenci merkezli olması. Biraz evvel Hacer Hanım da söylediği gibi biz öğretmenler sadece yol gösterici olarak geri planda duruyoruz. Her şeyi öğrenciler hazırlıyor ve birçok beceriyi bir arada götürmeye çalışıyorlar. Biraz önce söylediğimiz gibi önce bir eğitimimiz var. Eğitime katılıyorlar. Daha sonra kendi becerileriyle, biliyorsunuz gençler bilgisayar teknolojisinde bizden bayağı ilerideler. Bayağı ileride. Bayağı ilerideler. Biz anlatırken onlar aslında biz bunu biliyoruz diyorlar içlerinden ama neyse dinleyelim diyorlar. Dinliyorlar ve bizim hayal edebileceğimizin kendi hayal güçleri de çok yüksek olduğu için bizim hayalimizin üstünde ürünler ortaya çıkıyor. Yani ben şöyle yaparlar derken onun kat kat üstünde ürün ortaya çıkıyor. Şunu bir açıklığa kavuşturalım mı? PowerPoint kullanmak örneğin bana biyoloji dersini nasıl sevdirebilir? Şimdi bunu biz İspanya'da yaptık. PowerPoint sunusunu canlandırdılar. Atıyorum bir mide için yemek yedik ve burada yemek yedikten sonra bu yediğimiz ürünler hangi yolu izliyor? PowerPoint sunusunda bunu canlı olarak gösterdiler. Besin ağızdan Biyolojide sindirim sistemi meselesine girilmiş olunuyor. Girdik. Oradan canlı bir şekilde gösterdiler her şeyi. Yani neler nereye gidiyor? İşte kalbi koydular, mideyi koydular, karaciğeri koydular. İşte yediğimiz besinler ayrıştı. Bunlar bir yerlere gitti. Öncesinde biz de bu sefer çocuklara önce yemek yapmayı öğrettiler. Yemekleri yaptılar. Kocaman bir yerde, lokanta gibi bir yerde. Yemekleri daha sonra yediler. Arkasından bu geldi. Peki bu programın öğrenciler üzerinde nasıl bir fark yarattığını ölçme imkanınız oldu mu? Yani başarıda bir şeyler değiştirdi mi öğrencilerin başarısında bu program? Şimdi bu bizim en son ürünümüz olacak. Türkiye'de Mayıs ayında Türkiye'ye gelecekler. Ve Türkiye'ye geldiklerinde biraz önce anlattığımız bu programlar var. PowerPoint'lar, işte Movie Maker'lar, Publisher'lar. Bunları bizim Türkiye'de, Burdur'da ilkokullarda öğrencilere anlatacaklar. Bu programları anlatacaklar. Çocuklar bunlarla çalışacaklar. Ve daha sonra deneyler yapacaklar. Görsel deneyler ve bizim Burdur'da 3-4 yıldır yaptığımız bir bilim fuarımız var. Okulumuzda yapıyoruz. Ve 2016 Mayıs ayında uluslararasına dönüştürdük biz bunu. Yabancı ortaklarımız kendi ülkelerinde hazırladıkları geldikleri görsel deneyleri bu fuarda tanıtacaklar. Ve orada tanıtırken tabii ki daha önce yaptıkları, filmlerini çektikleri, PowerPoint olarak sundukları deneyleri orada canlı gösterecekler ve dünyaya açılış kapımız olacak bir şekilde. Bu açıdan da yani devamı olan bir proje. Peki hocam sizin programınıza katılan ya da programdan istifade eden kişilerin kişiliğinde, karakterinde derin izler bıraktığınız aşikar. Peki aynı şekilde bunun başarıya yansıyıp yansımadığını, okul başarısına yansıyıp yansımadığını ölçebiliyor musunuz? Ölçebiliyoruz. Mesela İngilizce'de başarılarını ölçmek çok daha kolay oluyor. Daha akıcı İngilizce, daha İngilizceye hakim olarak kendilerini ifade edebilme yetenekleri gelişiyor. Ben coğrafya öğretmeniyim. Coğrafya dersinde görüyorum o farklılıklarını. Daha ilgililer, dinliyorlar, soruyorlar. Biz bu projenin neresinde nasıl yer alabiliriz hocam diyorlar. Yani projenin dışındaki gençleri de etkiliyor. Bu sadece proje içindekileri etkilemiyor. Ve tabii ki bu dönüşler hoşumuza gidiyor. Bazılarını sadece gözlemleyerek değişiklikleri görebiliyoruz. Bazılarını da böyle ölçebiliyoruz. Anketlerimiz var. Anket yapıyoruz. O anketlerle de ölçebiliyoruz değişimleri. Projeyi uygularken zorlukla karşılaştınız mı? Yahut hazırlarken, yani hazırlık aşamasından uygulama aşamasına varıncaya kadar. Valla biz şanslıyız diyeyim. Ne ortak bulurken sıkıntı çektik, ne de uygularken sıkıntı çektik. Ulusal Ajans'la sürekli işbirliği halindeyiz. Çünkü bizim ilk projemiz değil bu. Daha önce de projeler bitirdik. Sürekli proje yapan bir okul çünkü benim okulum. O yüzden Ulusal Ajans'la sürekli bir irtibatımız var ve sürekli de onlardan yardım alıyoruz. Sıkıntıyla karşılaşmadık. Ulusal Ajans'ın durduğu nokta nedir? Yani yardım alıyoruz dediğiniz yardımın biçimi, şekli, desteğin şekli nedir? Takıldığımız yerde, uygulama aşamasında özellikle takıldığımız yerde çok rahat telefon açıp sorabiliyoruz. Böyle böyle bir sıkıntı yaşıyoruz. Bunun üstesinden nasıl gelebiliriz? Bize yol gösteriyorlar. Her zaman telefonlar açık. Oysa ki her şekilde seyahat organize etmek, turistik gezi bile olsa kolay iş değildir değil mi? Ama artık bize çok zor gelmiyor Erhan Bey. Biz X proje olmadığı için hatta başka okullara da yardım ediyoruz artık. Bayrampaşa'daki okulların çoğuna projelerinde yardımcı dahi oluyoruz.
Siz karşılaştınız mı projeyi uygulama aşamasında özellikle zorlukla? Yok, yine Hacı Hanım dediği gibi ulusal ajansı her zaman ne zaman aradığımızda uzmanlarla görüşüyoruz ve diyorlar ki şu yolu izlediğinizde kolayca çözeceksiniz. Bu formu doldururken ilk başta çok zor sorular var. Yani daha doğrusu İngilizce sorular zaten. İlk başlarda İngilizceydi. Türkçesini Konuklarımız bulamıyorduk. benzer şeyleri söylüyor Onu aslında. ben Bu de anlatayım. Form meselesi, tamam size de soracağım ama Evet. galiba bu başlangıç, kontağı çevirmek en zor kısmı. Evet, en zor kısmı orası. Aylarınızı, günlerinizi harcıyorsunuz. Gecenizi, gündüzünüzü katıyorsunuz. Çünkü 6 ay. uzun sorular 6 var. ay. Evet, uzun sorular var. Yani projenizin başlangıcında ne olacak, sonunda ne olacak, sizin buradaki çıktılarınız neler? Hepsini baştan sona soruyorlar. Kim önce seyahat edecek, kim sonra seyahat edecek? Hepsinin bunları hesabını yapıyorsunuz, hepsini yazıyorsunuz ve günleriniz, aylarınız alıyor. Ama sonunda yolluyorsunuz, heyecanla başlıyorsunuz sonra beklemeye. Her gün haberlere bakıyor. Ulusal Ajansı sürekli açıyorsunuz, bakıyorsunuz ne oldu, ne oldu, ne Onaylandı oldu. mı, onaylanmadı mı? Evet, onaylandı, onaylanmadı. Onaylanınca da büyük bir heyecan oluyor tabii. Ama hepsini bir araya getirdiğinizde en zor kısmı bu formları doldurma kısmı mıydı? Uygulamada bir sıkıntıyla Uygulamada karşılaşmadınız mı? olmuyor, evet, Olmuyor, olmuyor. evet. Ortaklarımız bize çok yardımcı oluyor. Mesela seyahatte sadece eğitim yok çünkü bu işlerin içinde kültür de var. Biliyorsunuz mutlaka kültür olacak ki birbirimizi daha iyi tanıyalım. Gittiğimiz yerlerde bilim müzelerini gezdiriyorlar, teknoloji yerlerini gezdiriyorlar. En son Milano'ya gittiğimizde hidroelektrik santrallerini gezdirdiler. Yani nasıl çalışır, nereden başlar, nereye çıkar. Sonra güneş panelleriyle kullanaraktan köyün elektriğini sağlıyorlar. Buraya götürdüler. Sonra sel dedikleri biyolojik maddelerden oluşturdukları gazlarla daha sonra elektriğe dönüştürüyor. Buralara götürdüler. Tabii hem öğrencilerin hoşuna gidiyor bunlar. Buralarda da bu ortaklarımız bize çok yardımcı oluyor. Bunlar aynı zamanda geleceğin de projeleri. Evet. Biyolojik atıkların değerlendirilip Evet. elektrik üretiminde kullanılması vesaire daha büyük ülkelerde bile çok yaygınlaşmamış olan ama gelecek vaat eden alanlar arasında bunu biliyoruz. Form deyince sizin de şöyle bir hamle ettiğinizi gördüm. 2014 yılında biz bu projeye başvurduk. 2014-2020 yılı için form stili değişti. Ve kimse ne yapılacağını bilmiyor. Ulusal ajansı arıyoruz. Onlar da bizim gibi böyle bir yalpaladılar orada. Oturduk. 2014'te değişiklik vardı. 2014'te Doğru. değişti Zaten Erasmus bu Plus sistem. şemsiyesi Hı hı. altında Değişti. toplandığı düzenlemeyi kastediyoruz. Şansımız şuydu, biz daha önce büyük hibe projeleri yapmıştık. Baktık tarz ona benziyor. Yani tamam dedik, biz bu tarzda gidersek yaparız ve gerçekten de ilk proje, ilk sistemde geçti. 6 ay dediğiniz zaman Ama tabii onun hazırlığı var Erhan Bey. Öyle ben proje yapacağım deyip oturup bir haftada proje yazılmıyor. Araştırma biraz safhası. anlatır mısınız? Neden öyle Ben şu an haydi başlayalım deyince olmuyor Yok, bu iş? yok olmuyor. UNESCO ile ilgili şu an hazırladığım bir proje var. UNESCO'nun temelli kültürel çeşitliliğin korunması üzerine oturan bir proje var. Ben yazdan beri bunun araştırmasını yaptım. Eylül'den beri formun yazma aşamasındayım. Henüz bitirdim. Yani öyle bir ayda, 2 ayda proje yazılmıyor. Ortak Yani bulmak ayrı bir dert. Şimdi heyecanla oturup beklediğiniz Bekliyoruz şimdi andasınız yeni yeni form proje için. yayınlansın, oraya geçirip göndereceğiz. Ama üzerinde konuştuğumuz projede ortak bulmakta sıkıntı yaşamadığınızı Yok, söylüyorsunuz. hiç yaşamadım. Hiç yaşamadım. Ben o konuda şanslıyım. Ben o konuda şanslıyım. Ortak bulmada hiç sıkıntı yaşamıyorum. Ortak aradığım zaman bana dönüşler de oluyor ama Türklere karşı bir çalışmama, istememe durumu var mı Avrupalılarda? Var mı? Evet, var. Var. Bunu Maalesef. nasıl tarif edersiniz? Bu bir sorunu Ya işaret bizden ettiniz çok çünkü. fazla Erhan Bey proje talebi oluyor ve bazen bıktırıcılık derecesinde bir projeye dahil olmak isteyebiliyor arkadaşlar. Bu da tabii ki hoş karşılanmadığı için Türklerle çalışmak istemiyorlar. Ben genellikle koordinatör olarak projeyi yapalım diyorum arkadaşlarıma ve koordinatör olduğumuz için biz ortak arıyoruz. Peki. Ortak bulma konusunda siz bir sıkıntı yaşadınız Yok işte mı? biraz önce başında söylemiştim. E-Twinning'de bizim bunlar ortaklarımızdı. E-Twinning projelerinde oradan tanışıyorduk. Fakat Hacı Hanım dediği gibi form doldururken ortaklarımızdan birisi İngiliz. Manchester'a yakın bir yerden. Ona rağmen bazı sorularda ulusal ajansı arıyoruz. Dediği gibi yeni bir form olduğu için bize işte şöyle deneyin bakalım nasıl olacak diyorlar. İngilizce soruyoruz. O İngilizce işin içinde ana dili olmasına rağmen onun da takıldığı yerler oluyor ama karşılıklı 5-6 ülke karşılıklı soru cevap sürekli maillerle Facebook'lardan konuşarak bunları çözdük. Alman ortağımız vardı.
O da çok yardımcı oldu bize. Hatta ortağımız aynı zamanda fizikte kitaplar yazmış. Hint asıllı bir Almandı. Fakat her şey sonuçlandı. Projemiz ortaya çıktı, onaylandı. Mali problemlerden dolayı adam ayrıldı. Yani bir tane de Almanımız vardı. 6 bu ortaklıydı bizim projemizde. Parasal durumdan dolayı o ayrıldı. O gitti, 5 tane kaldı. Peki. Çevrenizden aldığınız tepkiler, olumlu ya da olumsuz. Olumsuz tepki aldınız mı? Önce bir onu sorayım. Olumsuz hiç tepki almadık. Olumlu tepkiler nasıl Olumlu şekillendi? tepkilerimiz şöyle. Biz her gittiğimiz ülkede fotoğraflarımızı, videolarımızı çekiyoruz, geliyoruz. Yerel basında bunu paylaşıyoruz. Okul müdürümüz, sonra yerel basındaki arkadaşlarımız hepsi bize bunu yardımcı oldular. İşte televizyonlara, gazetelere bunları bilgilendirdiler ve böylelikle halkta hiç kimse bir şey yok. Yani ne güzel bizim Burdur'umuzu yurt dışına tanıtıyorsunuz, İngiltere'de tanıtıyorsunuz diye çok hoşlarına gitti ve bununla beraber okuldaki arkadaşlarımız ya bizi de bir yerlere götürün demeye başladılar. Bunun akabinde bu öğrenciler... Özendirici oldu yani. Tabii. Öğrencilerimiz İngilizce konuşuyorlar oralarda. Derslerdeki öğrenci arkadaşları İngilizce talep başladı. Ben İngilizce öğretmeniyim. Derslerde herkes İngilizce konuşmaya başladı. Yani beni de götürün diye. Çünkü biz bir sınav sonucunda öğrencilerimizi götürüyoruz. Önce sınav yapıyoruz, dil sınavı yapıyoruz. Sonra bunun akabinde çocuklardan şöyle bir tepki geldi, istek geldi. Hocam dediler, bizi dediler CERN'e götürür müsünüz? İsviçre'ye. Ya bu kolay bir şey değil. Büyük hadron çarpıştırıcısına. Çok büyük. Şu anda 45 öğrenci veliden oluşan bir topluluk oluşturduk. Haziran ayının 3. haftası yani okullar kapandıktan sonra 3 günlük CERN gezimiz var. Çok Bu projenin önemli bir sonucunda. nokta çünkü oradan elde edilecek bilgiler belki de bugünün modern fiziğin bazı kurallarını değiştirebilecek nitelikte değil mi? Evet. Dolayısıyla öyle bir yeri, CERN'ü görmek son derece önemli hele hele öğrenciler için. Evet. Bizler için de yetişkinler için de önemli olmakla Ben birlikte götürdüm öğrenciler öğrencilerimi. açısından çok daha farklı. Çevrenizden aldığınız tepkiler sizin nasıldı? Şimdi Olumsuz tepki aldınız mı? Olumsuz tepki hiç yok. Erhan Bey, ben projemize farklı yerlerden destekler aldım. Mesela Bayrampaşa Belediyesi bizi bu konuda çok destekledi. Neden? Belediye niye böyle bir şeyle ilgilendi? Belediye başkanımız bizim bu tür şeyleri çok seviyor ve her zaman arkamızda. Diğer projelerde de aynı şekilde destekledi. Bu projede de hep yanımızda durdu. Seminer verir misiniz dediğimiz zaman geldi, seminerimizi verdi, ulaşımımızı sağladı. Her konuda arkamızda yer aldı. Kültür Bakanlığı ile iletişime geçtim ben. Kültür projesi. İlk konu hoşgörüydü ve Mevlana'nın hoşgörü felsefesini anlatacaktık. Kültür Bakanlığı ile yazıştık ve oradan Semazen ekibi gönderdiler bize. Tamam dediler, seve seve yardım ederiz. Ve bir Semazen ekibi gelip 40 kişilik bir Semazen ekibi gösteri yaptı. Bu da çok hoştu. STK'lardan destek aldık. Hatta Pelit Pastanesi'yle, Pelit'in merkeziyle, müzesiyle iletişime geçtik. Orada da böyle bir gezimiz oldu, kokteylimiz oldu. Çok güzel şeyler oldu. Yerel yönetim, bakanlık, Evet. özel şirketler Evet. Ve sivil toplum Kaymakamlık, örgütleri. ilçe Milli Eğitim Müdürlüğü hepsiyle biz irtibat halinde çalıştık. Belki de bizim projemizin güçlü olmasının sebebi bu. Ortaklarımız da aynı şekilde çalışıyor. Gittiğimiz zaman Brüksel'de NATO'yu gezdirdiler. Oradan bir yetkili gelip bilgiler verdi. Fransa'da Avrupa Birliği Bakanı geldi, bizimle seminer yaptı. Yani her tarafı kattığımız için belki bir kültür projesi bu kadar güçlü oldu. Final toplantınız buradan gördüğüm kadarıyla Fransa'da olacak. Fransa'da evet. Neden final toplantısı için Fransa seçildi? Şimdi Özel bir sebebi var mı? Ya da Yunanistan'ı da görüyorum bu arada, izleyicilerimize not. Pek çok ülke var çalışma toplantılarının gerçekleştirildiği. Evet. Belçika, Fransa, İsveç görüyorum. İsveç var, Yunanistan İtalya var, toplantısını Yunanistan, yapmışsınız. geçen ay Yunanistan'daydık. Bu ay Almanya'ya gidiyoruz, Hamburg'a. Peki final toplantısından önce Yunanistan'ı soralım. Coğrafi olarak çok yakınız çünkü birbirimize. Evet. Yunanistan çalışma toplantısında neler gördünüz? Neler tespit ettiniz? Şimdi buraya ben gitmedim Erhan Bey. Genç arkadaşlar gittiler oraya. Fakat daha önceki projelerimizde de hep bizim Yunanistan ortağımız vardı. Ben ısrarla bir Yunan okulu olsun isterim projede. Çünkü en çok kültürel sorunlar yaşadığımız, tarihten ön yargılar yaşadığımız ulus belki Rumlar. O yüzden de onlarla mutlaka bir ortaklık kuruyorum ki
çocuklar o ön yargıları aşsınlar ve çok da güzel anlaşıyor aslında. Gençler birbiriyle o kadar güzel anlaşıyor ki. Sorun yetişkinlerde mi yani? Halkta da sorun yok aslında. Sadece bence üst düzey kişilerde sorun var. Halkla ilgili sıkıntı da yok. Biz Yunanlı ortaklarımızdan her projede çok memnunuz. Onlar da bizimle aynı şekilde işbirliği yapmaktan memnun. Bence siyasi engellerin aşılması lazım. Halklar siyasetin her zaman önündedir. Değil mi? Burada Niye da öyle Paris görülüyor. dediniz? Neden Paris dedik. Önce Bunu da sormamın sebebi elbette şu son saldırı hikayesiyle Şimdi, Fransa'nın gündeme gelmiş olması. benim buraya röportaj için geleceğimi ortaklarımın hepsi biliyorlar. Paylaştım onlarla. Çok güzel mesajlar yazdılar. Özellikle Fransız ortağım uzunca bir mektup yazmış bize. Şunun altını çiziyor. Ben bu projeye diyor katılırken benim ülkemin bu kadar büyük sorunlarla karşı karşıya kalacağını bilmiyordum. Terör yaşayacağını bilmiyordum. Ama şu an görüyorum ki iyi ki böyle bir projenin içindeyim. Gençlerin ön yargılarından arınması gerektiğinin bu projeyle öğretileceğine inanıyorum. Onlar birer kültür elçisi olacaklar ileride. Ön yargısız olmaları lazım diye altını çizen notlar yazmış bize. Peki devam edeceğiz. Ancak izleyiciye bir not daha aktaralım. Fransa bu son terör saldırısı madem burada da söz ettik. Demografik yapısı bakımından, nüfus Çok yapısı kültürlü. bakımından çok kültürlü ve çok sayıda göçmen barındıran bir ülkeden söz ediyoruz. Dolayısıyla sizin projenizle bu noktada belki de buluşuyor Fransa'nın demografik yapısı. Burada sözünü ettiğimiz bir Türkiye Ulusal Ajansı konusu vardı. Demek ki Türkiye Ulusal Ajansı'nın uzmanına bir kez daha kulak vermenin zamanı geldi. Ulusal Ajans uzmanı Serkan Ergül projenin detaylarını ve hedef kitlesini anlattı. Okul eğitim alanında stratejik ortaklık projelerinde okullar, okul eğitimine destek veren kurumlar ve yine okul eğitimi alanında faaliyet gösteren diğer kurumlar bir araya gelerek belli bir konu etrafında proje yapabilirler. Okul eğitimi alanında stratejik ortaklık projelerinin hedef kitlesi özellikle öğretmenler, eğitim personeli ve öğrenciler olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki bu tür projelerin temel amacı nedir? 4 tane temel amaç karşımıza çıkıyor. Birincisi öğretmenlerin ve eğitim personelinin mesleki gelişimlerinin artırılması. Diğeri yeni öğretim teknik ve metotlarının adapte edilmesi yoluyla eğitimde kalitenin artırılmasıdır. Tabi bu ilk iki söylediğim her ikisi de eğitimde kalitenin artırılmasına yönelik şeylerdir. Bir üçüncü amacımız da öğrencilerin erken okul terklerinin önüne geçilmesidir. Yine bu erken okul terkleriyle bağlantılı olarak bir takım dezavantajlı gruplar vardır. Bu dezavantajlı grupların dezavantajlarıyla mücadele ederek onların sosyal içerilmesini ve entegrasyonunu sağlayabilmek de yine bu faaliyetin önemli amaçlarından biri. Bu faaliyetin diğer önemli amacı ve önceliği de erken çocukluk eğitimi ve bakımı dediğimiz okul öncesi eğitimde kalitenin artırılması. Aslında bu 4 amacı bir araya getirecek olursak okul öncesinden orta öğretim son sınıfa kadar eğitimde kalitenin artırılması ana hedef olarak ortaya çıkıyor. Okullar arası işbirliği ise projeler için çok önemli. Belli konularda işbirliğine yönelik küçük ölçekli ortaklık projeleri ve bir de yenilikçi uygulamaların geliştirilmesine yönelik büyük ölçekli projeler karşımıza çıkıyor. Küçük ölçekli projeler daha çok iyi uygulamaların değişimi, kültürel, dilsel bir takım etkileşimler üzerine kurulu olan projelerdir. Ancak büyük ölçekli projelere baktığımızda yenilikçi uygulamaların ortaya konması, bunların ortak okullar arasında ya da ortak kurumlar arasında transferinin ve uygulanmasının sağlanması öne çıkıyor. Bu manada yenilikçi uygulama dediğimizde stratejik ortaklıklarda fikri çıktılar kapsamı çok önem kazanıyor. Peki yararlanıcılar bu projeler sonunda hangi kazanımları ediniyor? Stratejik ortaklıklara baktığımızda bizim özellikle yararlanıcılar açısından çok faydalı olduğunu düşündüğümüz eğitim, öğretme ve öğrenme faaliyetleri yer alıyor. Okul eğitimi alanında da ana olarak 4 tane bu faaliyetten 4 tanesi yer alıyor. 2 tanesi kısa dönemli, 2 tanesi uzun dönemli. Süresi 5 gün ila 2 ay arasında değişiklik gösterebilen kısa dönemli öğrenci grupları değişimi, kısa dönemli ortak personel eğitimi,
Süresi 2 ila 12 ay arasında değişebilen uzun dönemli öğrenci hareketliliği ve uzun dönemli öğretme görevlendirmesi bu faaliyetler arasında sayılabilir. Bu tür projelerin öğrencilere katkıları ise çok önemli. Öğrencilere baktığımızda ise yine dil gelişimlerinden, kültürel gelişimlerinden, özgüvenlerinden rahatlıkla bahsedebiliyoruz. Biz kendi gözlemlediğimiz stratejik ortaklık projelerinde özellikle bu projelerde yer alan öğrencilerin akademik başarılarının dahi bu projelere bağlı olarak arttığını gözlemleyebiliyoruz. Herkes için Erasmus programı devam ediyor. Artık son düzlükteyiz. Hakan Sanlı ve Hacer Bayekır'la birlikteyiz. Seyahatlerden söz ediyorduk Hakan Bey. Sizin projenizin ziyaret ettiği ülkeler hangi ülkelerdi şu anda? Biz ilk olarak İngiltere'ye gittik. Burada öğretmen toplantımız vardı. Bunu biz 2015 Aralık ayında, 2014 Aralık ayında gittik. Burada neler yapacağımızı, bu projemizin içeriğinde neler anlatılacağını, neler öğretileceğini, bunları hepsini burada konuştuk. Ve seyahat edeceğimiz ülkeleri, hangi tarihlerde seyahat edeceğimiz buralarda konuştuk. 2 günlük, 3 günlük kısa bir toplantıydı. Daha sonra biz Mart ayında ilk öğrenci ve öğretmen hareketliğimizi yaptık. Mart ayında Barcelona'ya yakın Terrassa kentine gittik. Burada bir hafta kaldık. Dediğim gibi bilim ve fen müzelerini gezdik ve Terrassa Barcelona'ya yakın. Burada tekstil atölyelerinin nasıl geliştiğini bunu bize gösterdiler. Fenle alakalı olduğu için buraları gezdik. Daha sonra Mayıs ayında Paris'e yakın Chateau Thierry'e gittik. Burada öğrencilerimizi götürdük yine. Burada eğitimlere katıldık. Bilim ve sanayi müzelerini gezdik yine. Daha sonra yaz tatili girdi araya. Yaz tatilinden sonra okulların açılır açılmaz hemen akabinde bir hafta sonra Ekim ayının ilk haftasında Milano'ya gittik. Buraları gezdik. Ocak ayında tekrar bir öğretmen ara toplantımız var. Şu ana kadar neler yaptık, nasıl geçti diye bunları tartışacağız Ocak ayında. Ve en son olarak da final olarak da Mayıs ayında ilk haftasında Burdur'a gelecekler. Burada da toplantımızı bitireceğiz. Peki. Proje yapmaya hazırlanan yahut düşünen kişi, kurum ya da kuruluşlara tavsiyeleriniz, deneyimleriniz ne çıkardı ortaya? Bir defa projeler gezme, görme, eğlenme projesi değil. Bir çalışma. Bu kesinlikle çok ciddi bir çalışma gerektiriyor. Ön hazırlığı olan çalışmalar. Ön hazırlığa dikkat. Bunu Kesinlikle turistik gezi gibi değil, düşünmek yeme içme mümkün değil. gezmesi O hataya değil. düşmeyelim. Peki. Beni götürün diyenlerle çok uğraşıyoruz biz okulda mesela. Bu gezme değil, çalışma. Bir ekip işi, sonra proje bir ekip işi. Kesinlikle iyi anlaşan kişilerden oluşan bir ekibiniz olacak. Ve çok güzel risk analizi yaparak proje formunun doldurulması lazım. Sorunla karşılaşmamak için uygularken risk analizlerini güzel yapmak lazım. Ortakları seçerken çok seçici olmak lazım. İyi anlaşacağınız, sizinle birlikte gönül verip çalışacak kişileri seçmeniz lazım ki bir proje başarıya ulaşabilsin. Ekip çalışması dediniz. Bunu biraz daha açalım mı? Yani Tek kişi etrafında dönmüyor da ciddi Değil, bir kesinlikle. iş bölümü mü gerektiriyor yani böyle? benim bu tip okulumda bir proje ekibi var. Farklı proje ekipleri var aslında. Farklı projeler yürütülüyor çünkü okulda. Biz 4 kişiyiz. Her birimizin ayrı görevi var projede. Herkes kendi görevini yapıyor ve herkes kendi alanından sorumlu. Ben bütçe yönetimiyle ilgileniyorum. Bir arkadaşım pasaport ve izin yazılarıyla ilgileniyor. Rehber öğretmenimiz ki projemizin koordinatörü de kendisi yapılacak aktivitelerin hazırlıklarını her şeyi o düzenliyor. İşte öğrencilerden sorumlu olan bir arkadaşımız var. Herkesin bir görevi var projede. Öğretmenlik zaten üzerinde çok yük olan bir meslektir. Bu tip projelerde belli ki sizin yükünüzü arttırıyor. Ama Evet. dönüp baktığınız zaman ya bu işi iyi yapmışım dediğinizi de fark ediyorum. Onun hazzı çok bu başka. sonuca, bu hazza nasıl varıyorsunuz? Onu Şimdi merak ediyoruz. Erhan Bey, gençler özellikle biz meslek lisesiyiz. Kendi imkanlarıyla yurt dışına çıkabilecek şeyleri çok yok bunların. Bu projeler özellikle ekonomik yönden, sosyal yönden dezavantajlı çocuklara yurt dışına çıkma olasılığını sağlıyor.
Çocuk yurt dışına gidiyor, farklı kültürleri tanıyor, hayata bakış açısı değişiyor. Bunun okula da, yaşantısına da dönüşü çok güzel oluyor. O yüzden de ben bu projelerde evet yoruluyorum, arkadaşlarım evet yoruluyorlar ama ne kadar çok sayıda çocuk dışarıya çıkarırsak, onları bu işin içine dahil edersek biz o kadar mutlu oluyoruz. Peki. Soru aynı. Proje yapmak isteyenlere, kişi, kurum, kuruluşlara Şimdi önerileriniz benim ve çok uyarılarınız. daha farklı bir önerim var. Sıkıntı çektiğiniz alanlar üzerine proje yapacaksınız. Biliyorsunuz ki insanlar öğretirken öğrenir. Ve böylelikle hani yüksekten korkunuz vardır, yükseğe çıkmanız lazım, üstüne gitmeniz lazım. Eğer eksiklik duyduğunuz bir alan varsa bunu nasıl giderebilirim diyerek bu alanda atılım göstermeniz gerekiyor. Biz hani ben ta başında söyledim, fizik derslerini öğrencilerden daha zevkli hale getirmek üzerine giderek oluyor. Ve böylelikle diğer kurumlar ve diğer okullar özellikle sorun çektikleri ve Türkiye'de bizim en çok sorun çektiğimiz dil alanı. Dilin üzerine gitsinler. Dili sevdirdiğinizde nasıl sevdireceksiniz? Dış ülkeye götürdüğünüzde, yabancı ülkeye götürdüğünüzde çocuk zaten dili otomatik olarak sevmeye başlıyor. Dil demişken Türkçe'de bile sorunumuz var ne yazık ki. Yani. Türkiye'de Türkçe ile sorunumuz var. Uluslararası araştırmalar böyle söylüyor. Buyurun sözünüzü kestim. Ve oraya giden öğrenciler, ta başında da söyledim, dili seviyorlar, dili kullanmak istiyorlar. Ve Hacer Hanım ta başta söylediği gibi ön yargılarımız var. Ön yargıları ortadan kaldırmamız gerekiyor. Bu her alanda var. Her bir projede var bu. Çocuk gitmeden önce ya burada ben ne yiyebilirim? Bizim özellikle Türk kültürümüzde biz oraya gidersek yiyecek bulabilir miyiz? En çok sorulan sorulardan bir tanesi bu mu? Evet, yiyecek bulabilir miyiz? Ve şu ana kadar biz önceki projemizde de bu projemizde de gittiğimiz yerlerde çocuklarımız hiç aç kalmadı. Aynen. Çocuklar diyorlar ki hocam ben yanımda poğaça getirmiştim, gerek kalmadı, bu her şey yenilebiliyor. Evet. Derdinizi anlattığınızda size yiyeceğiniz şeyi veriyorlar. Ama işte bu dil eksikliği buradan kaynaklanıyor ve böylelikle bunları biz aşıyoruz ve dediğim gibi bunu düşünen arkadaşlar korkmasınlar, atlasınlar. İşte ta başında bir proje formu doldurma problemi var. Bunu da ulusal ajanstaki uzmanlar yardımcı oluyorlar. Ya da daha önce proje yapmış diğer arkadaşlar bizi arayabilirler. Yani Hacer Hanım'ı arayabilirler. Beni arıyorlar. Arıyorlarmış zaten. Yardımcı oluruz, yol gösteririz. Burdur'da da biz çok arkadaşımıza bu konuda da yardımcı olduk. E-Klinik'ten buluyorlar beni. En çok dikkat çektiğiniz iki nokta konu seçimi ve daha sonra bunun uygulanması aşaması mı yani? Evet. Yani önce şimdi her türlü proje artık kabul olmuyor. Çok cazip bir projeniz olması gerekiyor. Evet. Herkes tarafından bu nasıl bir şey, bir deneyelim bakalım ne çıkacak. Çünkü proje başlangıcı, süreci ve sonucunu istiyor zaten ulusal ajans. Cazip olması lazım dediniz projenin kabul edilebilmesi için. Bu cazibeyi nasıl tarif edeceğiz? Yani Bir konuda özgünlük mü daha cazip hale getirir ya da işaret edilen, ortadan kaldırılmak istenen bir sorunun büyüklüğü mü güçlü daha olması cazip hale lazım. getirir? Sorunun güçlü olması lazım. Bir de Avrupa Birliği'nin her yıl öncelikli konuları değişiyor. Geçen yıl okul erken terk oranını düşürmek ve sosyal dışlanmayı azaltmak da öncelikli konusu. Mesela bu sene için öncelikli konu demokratik eğitim ve dijital yeterliliklerin geliştirilmesi. Öyleyse ön planda. projeler güncel olmalı aynı zamanda. Evet. Aynı projeyi her sene gönderemiyorsunuz. Konunuzun değişmesi lazım. Sizin açınızdan hocam siz nasıl anlatırsınız bu projeyi cazip kılmak hadisesini? Yani ben Hacer Hanım'la aynı şeyleri savunacağım. Öncelikli bir proje olacak ki ve bunda hayal gücünüzü kullanacaksınız. İleri yani satranç oynar gibi 3-5 hamle ilerisini görüp oraya yazdığınızda zaten sizi anlıyorlar ve kabul ediyorsunuz. Farklı olmalı. Diğer projelerden sıyrılabilmesi için projenin çok farklı olması lazım. Bunun için de güncelliğini muhafaza etmek. Güncel, konu itibariyle, aktiviteler itibariyle farklı olması lazım. Bir fark yaratması lazım sonuçta. Hem öğretmende hem öğrencide. Siz kendi projenize baktığınızda bu farkı yaratabildiğinizi sonuçları itibariyle gördünüz mü? Evet. Zaten beni mutlu eden de bu. Aynı soru sizin için de geçerli evet, hocam. Çok mutlu oluyoruz. Nasıl bir fark yarattınız çocukların Şimdi hayatında? şöyle söyleyeyim, gittiğimiz ülkelerde her ülke kendi bir çalışmasının ürünü getiriyor oraya. En son Milano'ya gittiğimizde Ekim ayında bizim İngiliz ortağımız yanımıza geldi ve dedi ki ya bunları da sizin öğrencilerimiz hazırladı dedi. Evet dedik. Dilleri için dedi, yabancı dillerin dedi
Ekstra dedi dışarıdan bir destek alıyorlar mı dedi. Hayır dedim, biz anlatıyoruz, biz öğretiyoruz dedi. Tebrik ederim dedi, gitti. Yani hazırlanışı, sunuluşu, dilin kullanımı, telaffuzun kullanımı, bunlar çok önemli şeyler ve böyle çıkıp da böyle hiçbir kağıdı elinde bir hazırlığı olmadan çocuğum dışarı çıkıyor sahneye, sunusunu yapıyor, rahatlıkla anlatıyor, çıkıyor. Ve bu tabii hoşunuza gidiyor. Peki. Çok teşekkür ederiz. Biz Yani teşekkür ederiz. insanların hayatında fark yaratmak zaten son derece saygıdeğer bir durum. Ama bunun dışında bu farkı yaratmak için sadece yola çıkmak bile başlı başına saygıdeğer bir durum. Çok teşekkür ederiz bu yayına teşekkür katkı için. ederiz. Sağ olun. Başarılarınızın devamı dileğiyle. Herkes için Erasmus programının bu bölümünün sonuna geldik. Bu saygıdeğer işleri, saygıdeğer girişimleri, projeleri anlatmaya devam edeceğiz bir dahaki bölümde.